Оттон Бүлүү федеральнай суолталаах айан суолун саҥардан оҥоруу үлэтэ кэлиҥҥи сылларга тэтимнээхтик барар. Тутуу хаамыытын туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Горнай Бэрдьигэстээҕин иһинэн ааһар суол бөһүөлэккэ киириилэрин Сельдорстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ, оттон бөһүөлэк ис өттүн, ол иһигэр Маатта үрэҕи ааһар таас муостаны Пермдорстрой аһаҕас акционернай уопсастыба туталлар. Именно хаачыста туох үлэлэри биһи туппаппыт. Вот ол биһи хаачыстыбалаах үлэни ирдиибит, ол кэннэ буоллаҕына көҥүл биэрэбит атын үлэлэри оҥороллорун курдук. Бу именно Маатта муостата биэхэ киирэр, именно реконструкцията диэн. Ол иһин буоллаҕына билиги курдук итиэргэ муостата көтүрүллүбүтэ. Ол оннугар буоллаҕына үһүс техническэй категория эппиттиир муоста оҥоһуллуохтаах. Бүгүн күҥҥэ буоллаҕына подрядчик көрүгү курдук железобетонные изделия, эти пролетные строения аҕалан турар. Билин инники өссө эмиэ инник железобетонный материаллары аҕалыахтаах. Ол аҕалла даҕаны, бартын аҕалла даҕаны уже кини хаҕылыыр тутууту муостут. Былаан быһыытынан бу дьыл үһүс кыбаартала бүтүүтэ Бэрдьигэстээх иһинэн ааһар 12 километрдээх учаастак толору оҥоһуллан, асфальанан бүтүөхтээх. Бүгүн манна түүннэри-күнүстэри отуттан тахса анал күүстээх техника, сүүстэн тахса үлэһит суолу оҥороллор. Выполнение идет, погода позволяет, материалы есть. Запускаем асфальтный завод. Так что все впереди, большие планы. Условия мы уже привыкли. Городок, вся структура, все хорошо. Сэлиэнньэ киининэн ааһар суол бу күннэргэ болдьохтоох кэмҥэ сабылынна. Онон айан дьоно анал знактарынан сирдэтэн атын уулуссаларынан сылдьахтара. Аделина Тастырова, Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Горнай.